Dia dhaoibh agus bhur gcéad fáilte isteach ag an deichiú eagrán de Traidphicnic anseo ar an Spidéal. Tá muid fíorbhuíoch a bheith in bhur dteannta anseo inniu. Cuirfidh mé muid féin i láthair is dóigh ar dtús agus taobh thall liom anseo ar an guitar tá John Blake agus in aice le John tá Mairéad Hurley ar an concertina, seo í Erin Mhic Eoin ar an fhidil agus mé féin Seosamh Ó Neachtain. Tá muid ag tíocht agaibh anseo as Tí Hughes, teach tábhairne an-cháiliúil anseo ar an Spidéal i dtaobh an cheoil de agus is iomaí oíche a chaith muid anseo i dteannta a chéile ag casadh ceoil agus in éineacht le ceoltóirí eile na háite agus ar ar ndóigh na tíre. Bhí an-mheas ag muintir an cheoil traidisiúnta ag teacht anseo agus Bhain muid an-tairbhe as an ceol a bhí le cloisteáil uathu. Leanfaimid ar aghaidh anois le cúpla ríl gairid. An chéad cheann ná An Bean a' Tí ar Lár agus ansin an dara ríl ná Johnny Cronin's agus déanfaidh mise, is dóigh, píosa beag damhsa dhaoibh. Go maith agaibh. Go raibh míle maith agaibh. Táimid chun damhsa seit a chasadh anois darbh ainm An Lon Dubh, The Blackbird. Chuala mé é seo nuair a bhí mé ag fás aníos, nuair a bhí mo dheirfiúr Emer ag damhsa. So, bain muid triail as. Tá muid ag dul leanacht ar aghaidh anois le waltz agus ríl agus an t-ainm atá an chéad waltz ná A Waltz for Finbar agus an ríl ansin ná The Ruisín Reel agus tá an dá phíosa seo cumtha ag Nan Tom Taimín de Búrca, ceann de fonnadóirí ar an sean-nós is cáiliúla atá againn agus chuala muid Angelina Carberry agus Dan Brouder an gcasadh seo. So bainfidh muid triail as agus nuair atá muid críochnaithe leis sin cuirfidh muid fáilte mhór roimh Máire Ní Neachtain agus tiocfaidh sí isteach agus canfaidh sí amhrán dhúinn. Go raibh míle maith agaibh. Anois cuirigí fáilte roimh Máire Ní Neachtain mar sin bhur dtoil. Yesterday a child went out to wonder Caught a dragonfly inside a jar Fearful as the sky was full of thunder And tearful at the falling of a star And the seasons they go round and round And the painted ponies go up and down We're captive on the carousel of time We can't return, we can only look behind from where we came And go round and round and round in the circle game Then the child moved ten times through the seasons Skated over ten clear frozen streams Words like when you're older must appease him And promises of someday make his dreams And the seasons they go round and round And the painted ponies go up and down We're captive on the carousel of time We can't return, we can only look behind from where we came And go round and round and round in the circle game 16 springs and 16 summers gone now Cartwheels turn to car wheels through the town And they tell him to slow down, it won't be long now Till you drag your feet to slow them circles down And the seasons they go round and round And the painted ponies go up and down We're captive on the carousel of time We can't return, we can only look behind from where we came And go round and round and round in the circle game Years been by and now the boy is 20 Though his dreams have lost some grandeur coming true There'll be new dreams, maybe better dreams and plenty Before the last revolving year is through And the seasons they go round and round And the painted ponies go up and down We're captive on the carousel of time We can't return, we can only look behind from where we came And go round and round and round in the circle game And go round and round and round in the circle game Go raibh maith agaibh. Sin port a fuair John ó PJ Crotty. Chaith PJ le blianta fada i hallaí Londan agus bhí tionchar mór aige ar ceoltóirí agus ceol traidisiúnta i Londain. Hop jigs anois. So an chéad cheann anseo ná Tune for the Promenade an t-ainm atá ar an cheann sin agus Fuaireamar an ceann seo ó fidléir Michael Gorman ó Chontae Shligigh, m'áit dúchais, agus séard atá i gceist leis an promenade ná figiúr i seit damhsa. Agus an dara ceann ansin Cookin' Andy agus seo an port a bhaineann leis an amhrán sin. So. It's great to be back in Trad Picnic. Uh, we've got some great memories of it over the years. Uh, some and, of us more uh, than others. Yeah. and uh, it's great to be back in Hughes' pub as well. Uh, I don't think I've been here for 10 years at least. Uh, so nice to be back. Uh, we'll play a couple of reels for you, fairly well-known reels. Um, I'm going to play them on the F flute. Uh, these reels are going to be played in C. And uh, uh, Devaney's Goat and Maud Miller. Devaney's Goat, I suppose, I would have got from, uh, I would have kind of heard Shining McDonough, uh, Shining Frockmalia, uh, from Leisure Moore. Uh, he was still is living in London, and uh, I would have kind of been influenced by him in this tune. Uh, he used to play it down in A. So we'll give these a go, Devaney's Goat and Maud Miller. play a few barn dances now, myself and Mairead. And um, first one's Peach Blossoms. Yeah. And we got that off um, James Morrison. Mm -hmm. And personally, but to play with James Morrison, the second one is The Belle of the Ball, which um, Paddy Cloran played. Yeah. Bhuel anois, tá muid tagtha ag an am sin go gcaithfidh muid slán a rá libh ach go raibh míle maith agaibh. Ba mhaith linne, muid féin, buíochas a ghabháil le Traidphicnic agus leis an gcoiste, sin í Bríd, Steve, Liam agus Sarah agus go raibh míle míle maith agaibh. Ar ndóigh, is féile deonach atá anseo agus ní bhíonn, ní bhaintear aon táille ag doras, nó mar atá sé i mbliana, níl aon doras le dhul isteach, ach más féidir, bheadh muid fíorbhuíoch dá bhféadfadh sibh deontas a dhéanamh ar líne agus tá's a'm go dtiocfadh sé píosa fada le haghaidh an féile atá súil againn a bheas á reáchtáil arís an bhliain seo chugainn. Mar sin. Uaidh Tí Hughes anseo ar an Spidéal. Fágfaimid slán libh le cúpla ríl. An chéad cheann ná The Green Rose of Erin, ansin The Duke of Leinster agus The Ladies Pantallettes. Go raibh míle míle maith agat.